Арҵара-ааӡаратә процесс знапы алаку ибзианы ирдыруеит ақәыԥшцәа ҳаамҭазы аинтернет акыр ишазҿлымҳау, уи хәарҭара злам ашьцыларақәа шрызцәырнаго, еиҳаракгьы рыԥсихика иаԥырхагахо ахәмаррақәа ианрызгагахалак. Аспециалистцәа аҭаацәа рахь рхы нарханы аҳәара ҟарҵоит ахәыҷқәа ҩышықәса, хышықәса анырхыҵуа инаркны ателефон иадмыршьцылаларц, нас рышықәс анеиҳахалак иара зынӡа мап рзацәкӡом, акырӡа иашьцылоит азы. Уимоу, ирыднагало зегьы бзиоу џьшьа иҟарҵоит, амашәырқәа анахылҿиаауагьы ыҟоуп. Шәа ижәдыруеит, ашкол хәыҷы лҭахара зыхҟьазгьы, аинтернет ҵакыр аҟны иҟоу, уи еиуеиԥшым ашәарҭара змоу ахәмаррақәа ирыхҟьаны абри аҩыза амашәыр ҟалеит. Уи ашьҭахьгьы ицәырӡуа иалагеит, раԥхьаӡа иргыланы аҭаацәа рыбзоурала ахәыҷқәа, абас иара ҳашкол хәыҷқәа абри ахәмарра иалоу, убри азыҳәан, нас анцәа иџьшьаны амашәыр ҟамлеит, амашәыр аҟынӡа инарымгеит аҭаацәагьы, шәаргьы шьҭа нас агәҽанызаара ҳамоуп ҳазегьы. Аха ари азҵаара дуӡӡа, ари апроблема, еицаҳзеиԥшу апроблема ҳара ҳхала ҳзыӡбаӡом азыҳәан, иахьа ааԥхьара раҳҭеит аспециалистцәа. Ҳазҭагылоу аамҭазы аус зуа аҭаацәа лассы-лассы рхәыҷқәа аинтернет рхы ишадырхәо агәаҭаразы иахәҭоу ахылаԥшра рзыҟаҵаӡом. Уи адагьы, рхәыҷқәа рҭелқәа ирымоу апарольқәа зынӡа ианырзымдыруагьы ыҟоуп. Аҭел рхәыҷы изы шәарҭара дук ацуп ҳәа ианазымхәыцуагьы. Аԥсихологцәа аҭаацәа ирабжьаргоит рхәыҷқәа ртетрадқәа, рымшынҵақәа, рыҩныҵҟатәи адҵа шгәарҭо еиԥш, рҭелгьы гәарҭаларц. Ахәыҷы ателефон иркра, нас уи даара, ҳара ҳганахьала, аҭаацәа рганахьалагьы ҳахәаԥшуазар, нас ҳасны дахьыҟоу еилкааны, дызҿу еилаҳкаарц азыҳәан иашоуп. Аха агьыс ахәыҷы уицклаԥшлароуп, иҟаиҵо, ателефон зику, дызҭо, дызхәаԥшуа, изиҭаху, зҵаарак имазар ахәыҷы, нас еилуркаароуп ииҭаху. Ахәыҷы иҭаххар, нас иаҳмырбар ҟалоит, аха аҭаацәа зыҟоу изыҳәаноуп, иацклаԥшларц азыҳәаноуп. Нас акыр бозаргьы, дара рхаҭа, нас ицхыраара рзылымшаргьы, ҳарҭ ҳаҟоуп, ҳара, нас, аԥсихологцәа ҳаҟоуп, акласстә аилазаара аҟоуп, арҵаҩцәа аҟоуп. Аԥсихолог еиҭалҳәеит ари азҵаара аганахьала хаҭала дара рышкол аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Интернат школуп, нас, ишаҳдыруа еиԥш, иҟоуп ахәыҷқәа, нас уҩыза ахәмарраҵәҟьа абас иазҿлымҳауп ҳәа исҳәаӡом, избанзар, нас иара аҭаацәаратә аҭагылазаашьагьы иҟоуп, усҟаараҵәҟьа ателефон рнапы, нас, ианрырымҭогьы, нас, рнапы ианадмыркуа, агьыс ҳацклаԥшуеит. Ахәыҷы, нас, есымша аимадара ҳабжьоуп арҵаҩцәеи, акласс напхгаҩцәеи, аҭаацәеи. Ахәыҷқәа еснагь ирымоуп, даргьы саргьы ҳамоуп аимадара, ргәы, нас, акы рҳәарц рҭахызар, акы еилыркаарц рҭахызар, есымша иааиуеит, исазҵаауеит, нас даргьы саргьы имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым атренингқәа, ахьӡ, нас, иаҭаны иаҳҳәап, иара ателефон аганахьалагьы, ахәмаррак аганахьалагьы. Аусмҩаԥгатә иалахәыз иазгәарҭон ақәыԥшцәа рааӡара иалахәу зегьы, аҭаацәа роума, арҵаҩцәа роума, еимадазарц шахәҭоу, ахәыҷы ихымҩаԥгашьаҿы аӡәы игәеимҭо, егьи игәеиҭар, аҭагылазаашьа ианаамҭоу арҽеира шалшо. Аԥсихологцәа ракәзар, иазгәарҭоит ҳауаажәлар ҟазшьас ишрымоу апроблема иаартны алацәажәара мап ацәкра. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иахьатәи алекциақәа еиҿызкааз, ари даара актуалра зҵоу зҵаароуп, зегь ҳаизызгаз атрагедиа. Зегьы иаҳдыруеит, уҩыза анцәа ирзааимгааит адунеи аҿы уаҳа аӡәгьы. Сара схаҭа нас сануп, ҳацклаԥшлароуп аҭаацәа. Аҳәара ҟасҵоит, шәхәыҷқәа шәрыцклаԥшларц, рхымҩаԥгашьа, арҵаҩцәеи шәареи аимадара шәыбжьазарц, аҭаацәеи арҵаҩцәеи рнапы еикәыршаны аус анеицыруа, убысҟан ахәыҷы игәы иамыхәозгьы, иахәозгьы ашколтә ԥсҭазаараҿы ихы шымҩаԥиго, аҩны ихьыз, убри зегьы ирымбарц залшаӡом. Аԥсихологцәа ражәақәа рыла, ҳтәылаҿы аԥсихикатә еилашәарақәа ралкаареи урҭ адиагноз рзуреи рхырхарҭа иахәҭоу аҩаӡара амаӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.